Ech mengen, mir sinn eis all eens, de Kolleeg Goergen huet Recht. Mir all hu schockéierend Biller gesinn a Berichter gelies iwwer Déieren, déi nëmme fir hire Pelz gehale ginn. D'Zoustänn op sougenanntene Pelzfarme sinn onmënschlech an inakzeptabel an ech denken, mir sinn heibannen unanime, fir ze soen, datt dat net méi soll stattfannen. Dem Kolleg Gusty Graas wollt ech soen, wéi e gemengt huet, dës Regierung hätt d'Dignitéit vum Déier endlech an d'Legislatur erabruecht mat de Schwäizer Ricola. D'adr war déi Partei, déi hei zwee Joer virdrun zwee Texter deposéiert huet, souwuel fir eng Verfassungsreform, wou d'Dignitéit vum Déier unerkannt gëtt, wéi och fir eng Ännerung vum Code civil, datt mer Déieren endlech net méi sollen als Saach behandelen. Mir soen als adr awer och ganz kloer Jo zur Verwendung vu Pelzer als Nieweprodukt an net, Här Graas, bei allem Respekt, als Offallprodukt. Et ass keen Offall, et ass en Nieweprodukt aus Juegd a Landwirtschaft an dat soll och an Zukunft selbstverständlech erlaabt bleiwen. Ech wollt och kloerstellen, datt mer mussen oppassen op Occasiounspelzer. Leit, déi fréier Pelzer kaaft hunn oder och elo grad geierft hunn a Successiounen, däerfen deeër Valeur jo net beraubt ginn. Dat och do musse mer ganz klipp a kloer soen, bei egal wat mer an Zukunft maachen, datt mer nëmme vun neie Pelzer schwätzen. Schléisslech si mer eis, mengen ech, och bal all heibanne bewosst, datt eng national Solutioun keng ass. 80 Prozent vun den Texter, déi mer heibanne stëmmen oder ganz oft stëmme mussen, kommen aus der EU. A wann et ee Beispill gëtt, wou nëmmen eng europäesch Léisung eppes bréngt, dann ass et dat heiten. Eng national Regelung bréngt keng Léisung. An duerfir hate mir als adr och eng Motioun virbereet, déi genau dat dote gesot huet an d'Regierung opgeruff huet, op europäeschem Niveau aktiv ze ginn, fir e Verbuet vun Zuuchtpelzer ze bewierken. Mir hunn déi, mir ginn déi net of, well mer entretemps d'Motioun vun der Majoritéit, déi identesch ass, ënnerschriwwen hunn an och mat Freed ënnerstëtzen.